Hello friends, hingke tini taisa kwtal video no malai phika, hingke tini video onek sad moment ani ta, tamo hingke ani miya horo, ang memory o no, ani memory card pura khatam wng thangkha. Photo, video, audio, file pho jotono khatam. Document rok hingke aboni bagwi ang tabuk thang tongo chwraina ya Khumulwng o phone dogano swngwi nai recover khaijak mano maya computer o, phone o maya do, phone o ang onek khaikha hingke onek bar no try khaikha kisa kisa mano hingke haiphano borok all ba mana sa khe ang all nango ta hingke tamung tamung ya naitugwi norok se sak vlog hingke. Nai joro. Wansok tamo khani bike? Bike kunu ya thok pai thang. Thok pai ma sobar tong hadi. O hacham kuchuk mani. Pura leng suka. Wa khola school gana ko. Bwskango thok kumo te. Fiber da liya, oro sokoi khe. Leng suka. Oro khola ge dokan. Khao rong ka. Good. बड़ा हरामी हो बेटा। Good. Thok da bai khna le. Da bai khe thok tabuk thanglai bo nai. Biyango. Phone dokan ya computer dokan o. Cholo. Sorry. Tabuk thang direct. To khe ta se kok, tabuk oro thok dama da do. Thok, 500 to 60 ke diba. Ke 60 jaga ang 100 rang rwkha bono. Ke ang bo ano tai 60 ke phirok tongo. Ban toli te tu thai 60 na rwkha, tai 60 ke phirok tongo ano. Ke baksa borok ke to haja na oi tal ha bono ke saka na. चलो, तो कहते हैं, चाट वाला इंसान। अच्छा, ठीक है। चाट। Okay friends, tabuk ang chwraina o phaijak, chwraina o phaimani dokan kwbangma o no swng naikha memory recover khaijak mano, mano, mano hinwi. Maya hinwi sao, Agartala ma thanai hinwi sao. Hingke tabuk nai tongo ta. Tang khaima chano, tobo swng naigina, omo phone dokan rok, oro computer rok haino kwbangma twi tongo phano. Tabuk khe computer dokan o xerox khaima rok, amtwi rok dokan o ta mano swng naigina tabuk. Ampai malai si norok bai. Hours later. Hello friends, hingke taisa norok bai video kwtal malai phiyokha, hingke tini video khe taisa wedding ni wngkha, norok thumbnail title nugwi sai mano khna. Hingke chwng thanglai nai tongo group dol khe, hingke bo jaga khe Podmora o. Hingke moto vlog khai manglak, tamni khe hor ni bagwi moto vlog khai manglak, hingke video sini khai sinai. Hingke tai dol rok wng tongo, borok khe bike bai ang light tola o kisa bai phai video swnam paikha. Hingke naitugwi norok sai sak vlog tamung tamung ya. Okay, oro je sini group friend, hingke jotono tonglai oro naisik tongo, tai friend rok phai tongo. Hingke omo hingke Gabodi Bazar ni view hor. Hingke eko chwng tabuk khe choli laikha. Eko sini bwskango koijon, tinjon, hingke chwng bai khe chaijon, borok double double. Hingke norok naitongni se sak vlog. So friends, tabuk khe chwng eko Podmora bazar lai yango kaisa ro light tola o basa oi bathak tonglaikha. Sini tai phai tongkha bono naising tonglaio. Hingke yang eko ukologo bike wala rok. Hingke naitongdi chwng tabuk Podmora o entry khaikha. Tamung tamung ya nongno phunuk tongo. Phaibaikha chwng tabuk thanglai sinai. Hingke eko choli laikha. Cholo, cholo, cholo. Okay friends, finally chwng tabuk Kalbari o sokphaikha. Hingke yang saka o to Kalbari. Yang sini oro friend rok. Naidi. Saka o tai ko. So friends, nai naidi sini team, mane group bwswk borok bang. Oro kana 10 jona le laikha. Aswk borok kwbangma. So friends, tabuk khe chwng yang lama o kisa himwi tonglaikha. Tamni khe aro, kanya mane tini khe jamai yang kanya digi o phai kaijak phu. Hingke invite to iko somondo song borok mankha ano khobor rwkha khe ang bo phaikha. Haiphano kuno tongthokya borok para borok sini hai kisa sa kom. Hingke aswk ta. Hingke tabuk haino kisa jaga guri naigina. Tabuk khe chwng mai chana hinwi achukha, hingke eko hapkha, hingke chini swkang mai chanai rok tongma bagwi chwng kisa naisingma tongkha, hingke tabuk khe chwng mai chana hinwi achukha ta pandal o. Hingke naidi eko yang sini dol o achukjak, hingke yang bwskango sumoro sumoro eko norok. Hingke mai chabai direct wngkha, mayo khwtwng haina. Hingke bini mayo khwtwng hai mankha. Mai. Ani mai bai ko. Hingke oro iko. Chwng tabuk khe mai twi chabaikha, tabuk yang kanya jamai ayang tongo. Khe chwng ayang thanglai charo borok onek kwbangma jam wng tongkha. Kwchangmani, kwchangmani, maisa phuru. Friends, tabuk khe kanya bo bwsai tongkha, iko, mo khe kanya. Ye jamai hingke iko no. Iko jamai abono. Iko. Friends, tabuk khe ang oro asugwi kisa mwsama rok nai tongkha. Khe mwsama rok naimani pore khe chwng to mwsaya bwla khe thangsinai jani nogo. Khe hor bo wngkha, mai cha baikha, tei malai baikha, hwnkhe kanya jam jam malai maliya, tamni khe borok yang thang yang thang aswk tongya jaga, abagwi tabuk chwng bo thangsinai ta nogo. Tini video aswk twi sinai, hwnkhe chwng mai rok chawi mwsama rok nai haikha. Khe tini video aswk sinai, iko oro thana bai ready wng tonglaikha chwng. Hwnkhe next video malai sini, tini video chikon cha o aswk nung sinai. Tata.